Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "Lafedelim" Büük Alaylan programmamız. Bizdä büün musaafirliktä pek önemli bir musaafirimiz var, angısı geldi taa Ukrainadan, Odesa bölgesinin Gagauz kultura merkezin öndercisi, angısı bulunêr Kurçu küüyündä, Olga Kulaksız. Olga Semönovna, hoş geldiniz bizim programmamıza. Hoş buluştuk. Bakmayarak avaya, bakmayarak, ani var aramızda sınırlar, bakmayarak, ani uzakta bulunêrsınız, ama buldunuz kolaylık da geldiniz. Bu bizi pek sevindirer. Saa olunuz. Bakmayarak zaametinizä, siz büün bizimnän barabarsınız. Saa olun, ani teklif ettiniz. Büük sevgiylän katılêrım bu programaya. Neçinki vardır siirettiim, severim sizin buluşmanızı insannarlan hem onnarın konuşmalarını. Saa olunuz. Biz bunun için dä burada oturêrız ki, ani bölä taa islää baalantılar olsun hem Ukraina gagauzlarının, hem Moldovanın gagauzlarının arasında. Neçinki, ani sınırlar belli ki biraz zorluk bizä verer bu dialog uurunda. Ama bunu biz birazcık öteyä dooru lafedecez. Bakmayarak, ani siz Kurçuda yaşêêrsınız artık diil bir yıl, siz Moldova gagauzların küülerindän çıkmaysınız. Bizä bu taraftan kendinizi biraz taa açıklayın. Neredä duudunuz, nasıl geçti küçüklüünüz? Biraz taa yakından biz sizi tanıyalım. Bän halizdän Moldova gagauzlarına taa yakınım. Elbetki, neçin ani burada duudum. Benim burada duuma erim. Duudum bän Dizgencä küüyündä. Anam, bubam, anam moldovankaydı, Allah rahmet eylesin, bubam gagauzdu. Onuştan biz ayledä hem gagauz, hem moldovan kulturası hem dili bir uurdaydılar bizä deyni. Gençlii, uşaklıım deyecez, geçti ölä bir sıcak baalantılık aylemizdäydi. Herbir işlär, herbir zorlar ayledä. Kaç uşaktınız ayledä? Biz edi uşakız. Aa, siz büük mü, küçük mü, ortada mı? Bän, kaçıncı? Deyecez, yukarıdan ikinciyim. Ama o zaman yük tä genä sizä düştü. Neçinki, ani büük sayılêrsınız. Düştü. Benim sade kakum var, kalanı hepsicii bana kaku deyärdilär. Hem kaku, hem bän dä ikinci kaku. Bu bir, halizdän bir borcumuz da küçüklerin yanında biz yardım edärdik onnara yaşamakta, yardım edärdik okulda da, ölä yaşamakta da ölä gideyim. Küçüklüktän vardı mı bölä sevgi kulturaya, bölä toplantılara, derneklerä, bir şey, incä zanaatlara vardı mı küçüktän taa bölä sevgi? Aylenizdä bölä kultura vardı mı? Halizdän, bilersiniz, insan yaşamakta götürer bu yolu, angısını kapêr ya da angısını sever küçüktän taa. Onuştan deyecez, bän okula gidärkän genä vardı bu istediklär, ani bizim kulturamız, bizim türkülerimiz, bizim adetlerimiz ilerlesin. Vardı o. Ama gittikçä o taa da, deyecez, köklendi, o taa da büük istediklär oldu, ani mutlaka gagauz kulturası olsun o uurda, angısında var o. Gagauz türküleri açan ilkin başladı düz ava çıkmaa, deyecez, üüsek uura, açan başladık hepsimiz onunnan tanışmaa, o zaman taa bän dedim, ani gagauz kulturası yok nicä kalsın taa aşaa başka kulturadan. Nasıl ölä oldu, ani siz tanıştınız, kocanızlan da gittiniz Kurçuya? Neredä bölä kısmet sizi buldu? Ya, yaşamak ölä, ani hiç bilmeeriz, ne zaman gelecek başımıza bir şey. Dooru. Bän üürenärdim Kagul pedagogika kollecindä. Da praktikayı geçtim Volkaneş kasabasında. Olarak bir üürenici, bir student, angısı ii biler gagauz dilini, mutlak bizi dä yolladılar orayı, neredä uşaklar taa çok gagauzça lafederlär, deyni, ani olsun annaşmak aramızda. Orada da buluştuk. Kısmet orada sizi tutmuş. Orada kısmet oldu. Kısmet tutmuş. Kocanız kısmetini orada bulmuş. Orada. Sanêrım, ani pek şanslı adam, neçinki, ani bölä aktiv karı varkana yanında, sanêrım, ani hiçbir zorluk zor diildir. O canım acı, ani o rahmetli oldu bir yıldan biraz öncä, ama büünkü tä gündä isteerim sölemää, ani o bana büük bir arkaydı. Benim çalışmam, benim bu aktiv yaşamam onun yardımınnan da oldu. Elbetki. Neçin ani o bana herzaman yardım edärdi. Hem dayak oldu, neçinki, ani dayak olmadıynan kocadan ya da karıdan insan ilerlämeer, karyerası ileri gidämäz. O bana deer, sän bak işinä, bän yapacam. O alardı ev işlerini, ne ani vardı, nicä Nikolay vardı alsın. Allah rahmet eylesin, topracıı ilin olsun, anêrız büün. İlerledelim bizim programamızı, lafedelim biraz kultura merkezi için. Ne işlär yapêrsınız? Büünkü gündä bilerim, ani pek aktiv kultura merkeziniz var, türlü derneklär orada, türlü işlär, bakmarak, ani vakıtlar da zor, ekonomika durumu da zor, sizdä dä, bizdä dä. Ama kultura ilerletmää çalışêrsınız, bu pek önemli, pek üüsek, biz bunu üüsek uurda kablederiz. Ne işlär yapêrsınız orada büün? Kultura merkezi, o halis bir merkez, neredä kultura ilerleer. Neçin? Neçin, ani kultura o ölä bir duygu yaşamakta, angısı verer kuvet ilerlemää, angısı verer kuvet yaşamaa. Yaşamaa, dooru sölediniz, ani yaşamayı herbir taraftan kimär ki kableder yumruk. Ama varkan kultura, varkan eni duygular, o zaman yaşamak ta birazcık zorları orayı geer da ilerleder. Elbetki, biz dä savaşêrız, kulturamız gitsin ileri her tarafça. Dil tarafından da, oyunnardan da, adetlerdän dä, dildän dä. Elbetki, dil o en önemli. Onu savaşêrız her zaman ilerletmää, onda lafetmää, sıralarda angısını, olaylarda angısını yapêrız merkezdä, onnar da savaşêrız geçsinnär gagauz dilindä. Eer varsa, deyim, dayma bizdä var, gelerlär bizä pay alannar, katılannar, angılar annamêêrlar. Ama biz onnara mutlaka çevireriz, onnar söleerlär, ani annadık, ya da göreräk ne olêr, onnar şindän sora da annêêrlar, sora yavaş-yavaş üürenerlär dä, onnar da sesleerlär bizim olayları. Hem ilkin, açan biz açıldık taa 2014-cü yılda, ilkin zordu, deyecez, kim ani gelerdi bizä, deerlär, nasıl acaba biz gagauzça lafedecez dä bütün sırayı, bütün olayı geçirecez gagauzça. Ama bir, iki, üçüncü, onnar hiç duymardılar kendileri, nasıl geçärdilär gagauz dilinä, da annadardılar gagauz dilindä. Onun ii bir tarafı var. Çünkü soruş diil, ani laf yok, ama alışıklık yok. Diil sınaşık biz. Ama sınaştırdıynan dilini, elbetki, sizin dediiniz gibi pek kolay bu işi çözmää. Sanêrım, ani hepsi benimnän kayıl olacek. Lääzım sade praktika olsun. Praktika varkana hiçbir zorluk ta yok. Hem istedik lääzım olsun. İstedin lafetmää gagauzça. Hiç duyma insan, nasıl o te o laflar geler aklında, neçin ani biz büüdük o gagauz ayledä, biz büüdük küüdä, evdä kär lafedärdilär başka dildä, sokakta uşaklar her zaman lafedärdilär gagauzça. Onuştan laflar var bizim, onnar te orada saklı. Biz sade onu, bizim borcumuz çıkarmaa onnarı üzä. Biz onunnan lafetmää, o zaman hepsi. Yok nicä sormayım te bu soruşu, çünkü bizdä Moldova gagauzların bir probleması var, büük problem. Bizdä çok problema var, ama büüklär dä var. Büük problemalardan birisi o gagauz dilin yaşatması. Neçin ki, ani vazgeçerlär uşaklar lafetmää, diil vazgeçerlär, ama analar vazgeçerlär uşaklarını üüretmää gagauz dilindä, gagauz dilini. Sizdä bu problema var mı? Angı dildä gençlär konuşêr? Neçin ki, ani biz annêêrız, ani eer gençlär lafetmärsä dildä, o dilin gelecää yok. Çünkü ihtärlar ölerlär, ölä kalmış bu dünnedä. Ama gençlär lääzım ileri dooru ilerletsinnär bu işi. Angı dildä Ukraina gagauzları büünkü gündä taa çok lafeder? Gençlär lafeder mi gagauzça? Problema bu bizdä dä var. Elbetki, ayledä lafederlär, diil herbir ayledä, ama taa çok aylelerdä lafederlär rus dilindä. Şindi bizdä, deyecez, bir dört-beş yıl geeri hepsi üürenmäk proţesi dä geçti ukrain dilinä. Deyecez, birinci klastan herbir devlet dilinä geçti. Geçtilär devlet dilinä, devlet dilini üüreneriz. Şindi savaşaceklar ayledä lafetmää devlet dilindä, ama bu taa da büük bir problema. Neçin ani insannar bilmeerlär taa devlet dilini, orada deyni, ani uşaklan da lafetmää. Ama taa çoyu lafeder rus dilindä, gagauz dili savaşêrlar, lafederlär. Var çok istedikleri, ani lafetmää gagauz dilindä. Ama problema var. Problema var. O kadar lafedilmeer gagauz dilindä, ne kadar ani lääzımdı lafedilsin, ne kadar biz isteeriz, ani lafetsin gagauz dilindä. Bizdä deyelim, bizdä bölä problema. Analar, bobalar deer ki, neçin bizim uşaklarımıza gagauz dili, açan o gagauz dilinnän yok nereyi gidäsin. Artık sade burada erindä, aramızda lafetmäk için. Bölä bizim analar, bobalar görerlär gagauz dilin rolünü bu bizim cümledä. Ama biz annêêrız, ani bu diil dooru, ölä diil halizdän. Bizim dilimiz, gagauz dilimiz, o bizä bir bilet bütün türk dünnäsına. Ama sanêrım, ani biz dä bekim Allahın yardımınnan analar, bobalar bu fikirä etiştirecez. Sizin analar, bobalar angı sebeplän uşaklarlan lafetmeerlär gagauz dilindä? Bana hiç önemi yok, angı dildä, başka dildä onnar lafederlär. Neçin diil gagauz dilindä? Deyecez ki, bu konu genä o soy. Ani nereyi onnar gideceklär, bileräk gagauz dilini? Neçin o kadar derindän lääzım bilmää gagauz dilini? Onnar gagauz dilini hiç bir zaman unutmayaceklar. Ama biz onnara karşı koyêrız. Nasıl onnar unutmayacek, biz göreriz. Bilmeyecek onu. O bilmeyecek. Siz onnarlan lafetmeersiniz, onuştan onnar bilmeerlär. Nasıl da o unutacek, ne, ani bilmeer. Okullarda gagauz dili var sizdä? Okullarda mutlak bizdä var gagauz dili, bizdä baştan sora kiyatlar gagauz dilindä. Birinci, dördüncü klasa kadar bän dä avtorım, kiyatların avtoruyum. Beşinci, 11-inci klaslara kadar var kiyat. Baştan sora hepsi tiparlı kiyatlar. Biz üüreneriz bizim Ukrainanın programmasına görä gagauz dilini. Elbetki, elbetki. Üürenerlär, mutlak üürenerlär gagauz dilini uroklarda. Analar, bobalar karşı durmêêr okulda gagauz uroklarına? Bir parça vakıt vardı bu karşılık, ama şindi yok. Şindi yok. İi, malüm bu kadar bir iilik olmuş ki karşı durmêêrlar. Neçin ki, yani, makar ki kaldı büünkü gündä umut o okullara ki onnar da yavaş-yavaş gagauz dilini ilerledeceklär. Çünkü eer Ukraina gagauzları dildän vazgeçersä, Moldova gagauzları da dildän vazgeçersä, onnarın baalantıları heptän kopacek. Biz bunu pek islää annêêrız. Artık sınır var, ama dil bizi baalêêr. Kultura bizi baalêêr. Bunnarı da kaybederseydik, elbettän baalantılar kopacek. Bu pek üzücü bir fakt. Çok umutlanêrım bän, ani bu işlär aslıya çıkmayacek. Ani bu baalantılar kopmayacek, neçin ani var bir baalantı, hısımlık baalantısı. O hısımnar var o taraftan da, bu taraftan da. Ve bana geler, ani bu duygular brakmayaceklar bu baalantılar kopsunnar. Onnar var, ama gençlerin arasında pek baalantılık artık hısım tarafından da yok. Neçin ki, ani sınırlar koyduktan sora pek ölä gidip gelinmedi. Bu problema da var. Onuştan söleyim, ani gençlerä lääzım bu dili ilerletmää. Sade onnara bir umut. Sanêrım, ani bu uurdan biz bir şey çıkaracez üzä. Sölediniz, ani kiyatlar çıkêrlar. Bilerim, ani devletiniz kanon çıkardı, ani devlet para verer kiyat çıkarmaa, gagauz dilindä dä elbetki kiyatlar çıkêrlar. Bu uurda ne türlü proektlär olêr, hem ne kadar çok kiyatlar çıkarılêr? Diil sade programma uurunda, ani okullara deyni, ama programma dışında da. Şindi biz söleyecez, te şindi nasıl diişer durumnar devlettä. Ona görä kiyatlar da diişerlär. Tiparlandı da 2018-inci yılda, sora 2014-üncü, 19-uncu yılda programma diişer, kiyatlar da enilenerlär. Ama bir yazık, ani kiyat uurundan kaarä Ukrainada gagauzlar için, gagauzlara yardım olmak için başka kiyat yok. Başka kiyat tiparlanmêêr. Taa çok çıkêr ukrain dilindä. Ama genä dä isteerim sölemää, ani var türlü çalışannar, tele çalışannar, televizion çalışannarı, angıları oturmêêrlar sade yapsınnar bir programma, ama gezerlär devlettä, da bularak, daje diil bularak, ama bilerlär, ani var bu soy halk Ukrainada yaşêêr, var bu soy halk. Toplêêrlar material, onnar toplêêrlar material, ondan sora çıkarêrlar bir hem film, hem dä çıkarêrlar kiyat. Ama genä ukraina dilindä sanêrım, ani. Ukraina dilindä, ama o terminnär, ani gagauz dilindä, onnar mutlak yazılı gagauz dilindä. Bän sanêrım, ani az da olsun, ama bu iş tä var. Bu iş çalışêr, te bilä var bir televizion programmamız, ukrainlär. Onnar çıkardılar bizim için, gagauzlar için koca bir kolverim. Hem dä bir kiyatta «Хто мы є», kimiz biz, bizdä gagauzlar var, o kiyatta yazılı bizim için. O pek islää, ama o pek az. Deyelim, pek az gagauzlara deyni, hem başka halklara da. Şindi diil, ani gagauzları sade alalım gözä. Ama başka halklara da açan çıkmêêr eni kiyatlar, çıkmêêr o dildä kiyatlar, elbetki, o durgudêr dilin, halkın ilerlemesini. Ama bizdä var, sizdä var bölä bir ii bir şans, bizdä var bilim merkezi, angısı pek çok işlär yapêr. Türlü-türlü kiyatlar tiparlêêrlar gagauz dilindä dä, gagauz temalarda, türlü-türlü folklor, kultura, bilim taraflarından. Var mı sizin merkezin hem bizim bilim merkezin arasında baalantılar? Elbetki var. Olêr mı bölä, geler mi buradan sizä, oralara bizim kiyatlar? Elbetki var. Bu baalantı taa ne zamandan, deyecez, açıldı bilim merkezi, o zamandan bizim baalantımız var onnarlan. Bizim baalantımız çok kaavi. Bän büün bulunarak sizinnän isteerim saa ol demää, şükür etmää İrina Anatolyevna, ondan ileri Pötr Mihayloviç, baalantı bizä pek yardım, bu baalantı yardımcı biblioteka tarafından biz kablederiz. O kiyatlar, ani çıkêrlar buradan, biz onnarı mutlak kablederiz. Kimin ne soy kolaylıı var, o soy onnarı geçirerlär bizä, biz onnarı, deyecez, merkez olarak Kurçuda, o diil sade kendi için, o herbir küü için, neredä yaşêêrlar gagauzlar. Hem dä diil sade gagauzlar, kim taa meraklı kedi gagauzlar için, biz onnara da mutlak vereriz o kiyatlardan. İslää, geldi kiyatlar, kiyatlar var. Şükür, bilim merkezi bulmuş kolaylık, sizä nasıl da yollêêr o kiyatları. Bu pek bir islää taraf. İkinci soruş o zaman. Bu kiyatlarlan kullanêrlar mı başka küülär? Neçinki ani islää, ani durêr o merkezdä. Nicä demää, sırada durêrlar, ona gözäl, zengin ederlär sizin merkezinizi. Ama onun faydası, en büük fayda o zaman, açan onu geldi, insan aldı, yani bir kopiya yaptı, kendisinä aldı, gösterdi, evä götürdü, küülerinä annattı. Bu taraftan meraklık var mı öbür küülerdä? Bakın, ne söleyecäm bän sizä, Allah. Bu kiyatlar bizä ani gelerlär, onnar bir kerä gözellik etmeerlär bizim bibliotekamıza. Onnar herzaman çalışmakta, onnar herzaman iştä. Bizim uşaklar herbir okul erindä, liţeylär içindä, okullar, onnar çalışêrlar, var ölä bir aaraştırma işlär, çalışmalar, neredä onnar mutlak annadêrlar. Deyecez, neçin gagauzlar bu soy, neçin onnarın soy adları bu soy, neredän benim dedelerim. Bu sorulara mutlak gelerlär merkezä. Gelerlär, açêrlar o kiyatları. Ya da gagauzlar ne türlü giinärmişlär, ne türlü rubaları onnarın var. O zaman kiyatlar eni durmêêr sizdä. Durmêêrlar hiç. Bu en önemli. Bu, annêêrsınız, bän kimär kerä düşünerim, deerim, bän getirdikçä merkezä, bän savaşêrım, açan isteerim, kaynatamalarım etilsin, deerdi, lääzımsa sana dört, sän istä beş. Da o zaman ne zaman vereceklär, olacek o zaman o kadar, ne kadar sana lääzım. Dooru. Bu gagauzlarda bu prinţip var, diil sade sizdä. Bän istärkän isteerim diil sade merkezä, ama isteerim kardaşıma da, kızkardaşıma da, deyecez, olsun ölä, ani herbir biblioteka, neredä yaşêêr gagauzlar, herbir okul kabletsin mutlak. Da varkan da bibliotekada orada, nu, deyecez, birär ekzemplär beki var. Mutlak gelerlär merkezä. Onnarda da var, ama almış bir üürenici ya da bir üüredici, gelerlär bizä dä çalışêrlar. Bu bizim merkezin bir uuru çalışmakta. Yardımcı olma, aaraştırarkan uşaklar, üürenicilär aaraştırarkan bir konuyu, onnar mutlak gelerlär bizä. Bu pek önemli. Neçinki ani kiyat o zaman faydası var, açan o kullanılêr. Durmêêr eni, nicä dediniz siz, bibliotekada, o zaman ondan fayda yok. Gelsä dä, gelmesä dä hiç, nicä demää, farkı yok. Hep bir türlü faydası yok. Onuştan islää, ani ki dört erinä beş sorêrsınız da mutlaka olêr, ani öbür bibliotekalara da, öbür, bekim, kultura evlerinä gönderersiniz, yollêêrsınız da onnar orada bunnan işleerlär. Angı soruşlarlan başka gagauz küüleri sizä gelerlär? Angı problemalar yardım edersiniz çözmää kultura tarafından? Kultura tarafından şindi, deyecez, taa çok aaraştırêrlar evelki türkülerin laflarını. Olarak çok variant, insan toplu da aarêêr da kendi bakışını koyêr, deyecez, o varianttan alêr bir çizgi, bir-iki laf, bu varianttan alêr da düzer kendi lafını. Onuştan te bu taraftan aaraştırêrlar türküleri, adetleri, Hem ne önemli şindi, hem ne beni sevindirer, ani aararkan, aaraştırarkan adetlär için, isteerim te o teneci bulmaa, angısı gösterer, ani biz o bir halk, gözäl bir halk, çalışkan bir halk. Da bulmaa, da çıkarmaa onu üzä, angısı gösterer hem ayırêr bizi bir başka halklardan. Deyecez, yaşayarak bu toprakta türlü halklar, biz karıştırdık kulturamızı. Ama var ölä bir tenecik, angısı gösterer gagauzları biraz başka taraftan. Özelliini. Gösterer onun ayırıklığını başkasından. Da te onu aarêrlar, bulêrlar, çıkarêrlar üzä. Bu pek islää bir taraf, ani danışêrlar, ani meraklanêrlar. Neçinki ani açan da merak ta kaybelecek, ozaman hiç tä şansımız yok kalmaa bu toprak üzündä gagauz olarak, diil mi? Bu bizi korêr, bu bizi ilerleder. Sanêrım, ani bu problema da çözülecek. Bekim insan artık yavaş-yavaş etişecek o uura, açan annayacek ki bizim dilimiz, o bizim özelliimiz, sizin dediiniz gibi, bizi bu ayırêr başka halktan, başka devlettän, başka kulturadan. Bu bizim en önemli, en, nicä demää, bir kimliimiz, angısı bizi yapêr gagauz, yapêr gagauz halkı. Sölediniz, ani okullarda var gagauz dili, üürenerlär uşaklar, bu pek ii, ama bizdä, deyelim, artık geçtik o uura, açan peydalanêr başka bir problema, üüredicilär yok. Etmeer. Şindi taa var, ama yavaş-yavaş etişeriz o uura, açan gençlär gitmeerlär üürenmää gagauz dili hem literatura üüredicileri olarak olmaa. Sizdä bu durum nesoy? Var mı bu problema? Bizdä dä bu problema var. Elbetki, ilk, deyecez, Gagauziyada, burada gagauzlar başladılar taa ileri gagauz dilini üürenmää. Biz Ukraynada biraz taa geç başladık üürenmää, açan kolaylık oldu. Üüredicilär, ilk üüredicilär biz kendimizdik, angımız vakıdında üürenmedik gagauz dilini. Bän dä söleerim kendimä bakarak. Ama olarak bu dilin taşıyanı, bileräk bu dili, olarak üüredici, biz onu da metodikasını üürendik dä üürettik uşakları. Bu problemayı savaşêr çözmää Kievdäki Şevçenko adına universitet, angısında açık şansora çalışêr bir fakultet, gagauz dili hem ingliz dili hem literaturası. Orada üürenerlär studentlär. Var umudumuz, ani onnar da gelecek. Gelerlär mi küülerä? Onnar bekim dä üürenerlär. Onnar taa bitirmedilär üürenmesini. Var umudumuz, ani geleceklär. Ama, no, bu problema var. Bu problemamız var bizim dä. Çok umutlanêrız, ani İzmail kasabamız yakın Bolgrada. Neçin bän, deyecez, taa çok uurladêrım, ani İzmail. İzmailda var universitet, angısı yakın Bolgrad kasabasına, Bolgrad dolayına, neredä taa çoyu gagauzlar orada yaşêêrlar toplu. Annêêrsınız? Onun için orada da, İzmailda da isteerlär açmaa bir fakultet, neredä üüreneceklär gagauz dilini. Bu pek islää bir haber sizdän geldi şindi. Bizim taraftan ne var kolayımız, elbetki, yardım edecez. Ani olsun onnarda o soy kolaylık açmaa. Açmaa o fakulteti da üüretmää, olsun üüredici. Üüredici, angısı kabletti üüsek uurda bilgilär. Bilgilär. Yok nicä sormayım kurçular için. Neçinki ani siz o küüdä yaşêêrsınız. Ne kadar kurçular meraklanêrlar kendi küüyün istoriyasından? Meraklı geler mi onu annamaa, aha, neredän bizim dedelär çıktı? Var mı bölä merak küülülerdän? Gelerlär mi onnar sizin merkezä, danışsınnar, ani te bän pek isteerim annamaa, neredän, nasıl, nicä? Çünkü bilerim, ani geçennerdä küüyünüz 200-dän yukarı yıl artık kutladı. O, yani kurulma günüydü. Sanêrım, ani 200 yılın var adı. Onda, onuştan bölä bir soruşum te var. Meraklık ederlär, meraklık var insannarda, var genç olannarda da, sorêrlar, bilerlär dä, taa dooru söleyecez, doorusunuz, ani Hederlez ayın 6-sında bizim küüyün, Kurçu küüyün duuması sayılêr. Bölä bir karar aldıydık ne zamansaydı. Bu 2023-üncü yılda Kurçu tamannadı 212 yıl dönümünü. Onuştan, dooruysunuz, ani o diil kısa bir zaman, o büük bir zaman. Elbetki, var o soy insannar, angıları merak ederlär. Ona gelerlär, aaraştırêrlar. Neredän gelmä, neredä konmuşlar, neçin Kurçu bir yarım küü ne zamansaydı bulgarlarmış, sora da gagauzlar. Bizdä dä var, bizdä bu da olay var aramızda, o da bilinmek var, ani Kurçuyu düzmüş iki millet. Bulgarlar hem gagauzlar. Geç, var bizdä taa bir küü dolayımızda, Kubey küüyü, neredä genä ölä ne zamansa düzülmüş bulgarlardan hem gagauzlarlan. Orada ilerledi bulgar dili, Kurçudası ilerledi gagauz dili. Çünkü biz bilä gagauzlar taa çok vardı, sayısı, gagauz sayısı. Taa çok vardı olmalı, taa çok isimnär geldilär gagauzlarlan bilä. Onuştan da bu küüdä, deyecez, üzdän 95 gagauzlar yaşêêrlar. Ama var o soy insannar, ani bulgarca da bilerlär, bulgar da sayılêr Kurçu küüyündä. Kurçu küüyündä. Elbetki, küüyün adını da tutêrlar aklında, bilerlär, severlär. Meraklanêrlar, neredän geldi onnarın dedeleri, deyelim, Bulgaristandan mı, Greţiyadan mı? Elbetki, meraklanêrlar, elbetki, çoyumuz da bileriz, ani Bulgaristandan gelmä o ilk insannar, angıları, deyecez, düzdülär Kurçuyu. Bunnarı aaraştırêrlar. Bunnarı aaraştırêrlar, elbetki. Bu pek islää, pek islää, ani insana merak geler, neredän onun gelmiş dedesi, neredän, angı topraklardan, angı topraa brakmış da gelmiş bu Bucak topraklarına. Bundan kaarä sorêrlar, neçin onnar brakmışlar oralarını da gelmişlär. Denizi neçin brakmışlar da gelmişlär bu tolakalara. Denizi dä, da, ama o zaman, öläymiş. O zaman deyecez, o soy, biz şindi yaşamakta genä duyêrız, ani bän istämeerim ölä olsun. İstämeerim ölä olsun, ama ölä olêr, ölä bir zaman döner, ani insan bilmeer ne türlü. Gençlär kırılêr, brakêrlar burada da topraklarını, artık giderlär başka yabancı devletlerä. Genä hep o işi yaşêêr gagauz halkı şindi. Dooru. Ne yaşadı 200 yıldan zeedä geeri, hep o uura etişeriz. Onnarın da o zaman sebepleri varmış, ani brakmaa oradan da gelmää bu tarafta, deyecez, Tunanın bu tarafına geçmää da yaşamaa burada. Bilerim, ani geçennerdä sizin bölä devlettän bir karar geldi ki, Vinogradovkanın küüyün adını eski adına döndürmää, Kurçu olsun. Seçildi mi bu, çıktı mı üzä bu karar, hem büün Kurçu dokumentlerdä Kurçu mu gider, osa taa Vinogradovka mı? Çekedecäm bitkidän cuvap etmää, deyni ani annanılsın islää. Şindi bizdä taa Vinogradovka, küüyün adı Vinogradovka. Elbetki, devlettän ölä bir kanon geldi, ani var kolaylık diiştirmää dä almaa o adı, neylän kurulduydu bu küü. Biz dä, elbetki, alındık, ani olsun Kurçu. Ama çoyu isteerlär Kurçu ad, küüyün olsun Kurçu. Neçin ani uzaktan da olsan, hep sorêrlar, neredäsiniz? Söleer, Kurçudan. Kurçudan. Aha, te Kurçuyu bilerim. Ama var Kurçuda ölä dä yaşayannar, angısı büün dä sever Vinogradovka, küüyün adını Vinogradovka. Neçin onnar kendicesinä düşünerlär, onnar kendi sebepleri var. Ama söleyim dooru, ani taa çoyu isteer geçmää o ada, evelki, eski ada, Kurçu adına. Büün davada bulunêr bu sorumuz, bu taa çözülmedi. Ama pek umutlanêrız, ani bu çözülecek o tarafa, ani halizdän küüyün dönsün eski adına, Kurçu adına, o soy nesoy düzelmiş. Ama isteerim buradan bir iilik gibi sölemää, ani bu kanona görä birkaç sokak var bizdä şansora gagauz adında, deyecez. Ne gözäl. Birlik sokaa var, bir dä Kaçamak yolu var, var ölä bir gözäl sokaan adı, angısı, bän şindi sevinip tä söleerim, ama açan koyduduk bu cümleyi, ani bilä olsun bu küüyün, sokaan adı, o zaman çok karşı vardı bizä, ani istämeerlär, bilmeeriz, dooru yazılmayacek, üürenämeyecez. Bän deerim, ani hep o kadar yavaş-yavaş, büün zor, yavaş-yavaş bu işlär dä üürenilecek. Da var bizdä Koçamak adı, var Georgiy Pobedonositsin adı, sokaanın adı, neçin ani bizim Kurçunun klisenin günü taşıyêr Georgiyin adını, Hederlezdä bu küüyün yortusu, onuştan Kurban günü. Kurbanı, hem dä küüdä dä var bu sokaanın adı. Pek gözäl, pek gözäl, pek islää işlär siz bizä dün annattınız. Bän halizdän pek sevinerim Kurçu küüyü için. Pek şanslı bir küü, ani bir ilk, ani o küüdä, o küü seçilmiş, neredä lääzım olsun gagauz kultura merkezi. Bu bir şansı. İkinci şansı, ani var kolaylık eski gagauz adını çevirmää geeri. Bekim bu olay, eer seçilseydik, ani Kurçu olacek adı, eniledecek bu duyguları gagauzların içindä, bu gagauz ruhunu kaldıracek genä yukarı da, genä gagauzlar annayacek, aha, biz etiştik ora, ani artık genä lääzım dönelim kendi halkımıza, kendi istoriyamıza, kendi dilimizä karşı üzümüzlän da onu ilerledelim. Sanêrım, ani bu olacek pek büük bir adım bu ilerlemäk yolunda. Büük umutlan biz dä bunu düşüneriz, ani bilä olacek. Bir yandan, beki insannarın da o kadar kabaatı yok. Neçin ani devlettä o kadar sık-sık diiştilä bu olaylar, ani insan etiştirämeer. Etiştirämeer dä annamaa, ne zaman neylä olêr da angısı taa ii olacek. Ama düşüneriz, ani Kurçu adı, küüyün adı kalacek. Bän söleyecäm taa bir, bakın, açan bän 2010-cu yılda düştüm Türkiyedä bir konferenţiyada, da sorêrlar bana, neredän geldim, bän söleerim, Vinogradovkadan. Neresi orası? Neresi orası, bilmeerim. Açan söledim Kurçudan, o zaman dedilär, biz bileriz Kurçuyu. Neçin ani 1995-ci yılda Kurçudan bir oyun ansamblisi gitmiş orada festivaldä pay almış. Tutmuşlar aklında. Tutmuşlar aklında. Olga, o kadar gözäl işleri biz büün lafettik, ani bän sizinnän doyamêêrım, doyamêêrım lafımıza. Çünkü islää lafları söleersiniz, ii fikirleri söleersiniz, angısı bölä bir sıcak bir su gibi canıma geler, verer bir büük umut, ani gagauzlar Ukrainada da kaybelmeyeceklär halk olarak, ona hep yaşayacek, ama halk olarak kaybelmeyecek, ilerleyecek kultura, gagauz kulturası Ukrainada da, dil dä ilerleyecek, da olacek bir şans girginneräk sölemää, ani biz gagauzuz. Ki geçmeyelim, yaşamayalım o eceli, angısını yaşadı bizim gagauzlar Bulgariyada hem Greţiyada, biz bileriz, Rumuniyada da ne etişti onnar, ani büünkü gündä orada kendini gagauz sayarak maa emin insan kalmadı, ama genetik olarak pek çok onnar orada var. Bizim programamız etişer sonuna. Bän pek üzülerim, ani bu kadar kısa, ama çok işlär biz büün sizinnän lafettik. Ama isteerim sorayım sizä birkaç soruş. Bizdä bir adet var. Marsel Prustun soruş listesindän birkaç soruş seçtik. Mutlaka onnarı sizä sormaa isteerim. İnsanda ne en çok seversiniz? Onun bakışı yaşamaya. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Bir zor zamanda brakıp o insanı yalnız kendi zorunnan. En sevdii imeeniz hem içmeeniz? En sevgili imeem. Ona o kadar çok, ani angısını ayırayım, deyecez, kıırma deyecäm. İçki dä ii datta bir şarap. İslää seçim. Kısmet sizin için ne o? Saalıklık hem doz-dolay da olsun bir raatlık. Sizin için Allah kimdir ya da nedir? Allah o bir inan, bir kaavi inan. Hem dä insan olsun kendindä, ani var te o saklı bir bän, o olsun dışankı benimnän bir uurda ya da deyecez bir uurda gitsin. Saa olunuz, Olga, ani büün bizimnändiniz, bölä gözäl cuvaplar verdiniz. Biz sizi taa yakından tanıdık. Bizim siiredicilär, sanêrım, ani pek mutlu büün kaldılar sizi gördüü için, hem dä sizin gözäl fikirlerinizi duyduu için onnarın kulakları, sanêrım, ani cınnêêr büün. Saa olunuz, ani bakmadınız zaametinizä, buldunuz vakıt, geldiniz, bakmayarak havaya, bakmayarak yola, sınıra, hem taa çok, çok, çok problemalara siz geldiniz büün, bizimnän barabarsınız. Sevindirdiniz bizi, nicä demää, getirdiniz bizä büün ii bir keyf, angısını biz, sanêrım, ani ilerledecez ötää dooru. Bizim dä siiredicilär bu energiyayı kablettilär sizdän. Bu pek önemli. Sizä ilin yol, evinizä saa-selem etişäsiniz, da o çekettii işi, o davaları, angısını siz kendinizä koydunuz, ileri dooru ilerledäsiniz. Saa olasınız, bän çok mutluyum, ani düştüm sizinnän bölä lafedelim. Neçin ani, Alisa, açan insanda var zorluk, paylaştıynan birinnän, o sansın ilinenii, onu sansın taa kolay çözmää. Onuştan saa olasınız. Herzaman hazırız yardımcı olmaa. Hem çok sevinerim, ani baalantılar kopmadı bizim aramızda. Bu, sanêrım, ani kopmayacek ta. Bu bir kuvet, bu bir kuvet, angısı verer ilerletmää yaşamayı. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Efirdä programmaydı "Lafedelim" Büük Allaylan. Nicä bilersiniz, büün musaafirliktä bir önemli musaafirdi. Ukrainadan geldi. Odesa bölgenin gagauz kultura merkezinin öndercisi Olga Kulaksız. Saa olunuz, ani bizimnändiniz. Taa bir kerä söleerim, kalın saalıcaklan.